Werdi. Voilà. Nna Malḥa. Truḥ ad twali match n JSK. Si zik tsupporti JSK. Imi tessaweḍ 80 sna i tt-id-iṣaḥ umkan, ad truḥ ɣer JSK, ad twali. Di 1er novembre. Mi tt-nwala akkenni, nenna-yas, sawleɣ-as i Nanna Malḥa, sawleɣ-as, nniɣ-as, a Malḥa, ilaq ad truḥeḍ, ad nruḥ ula d kuta ad nwali match n JSK. Jamais ruḥeɣ walaɣ lmatch n JSK. Nenna-yas ad norganizi yiwet n lḥaǧa, ack-itt, ad ɣ-d-tiniḍ takma Werdi, kemm i jeune. Nniɣ-d ma yella c'est une bonne idée neɣ xaṭi. Nniɣ-as ad nekru lbus, ad nawi akk tagi tilawin di taddart. A yelli, ad nerǧu ad naweḍ 80 sna bac ad ɣ-d-iṣaḥ umkan di 1er novembre, nwali match n JSK. Suɣ xedmen am Aɛraben, lǧiha tlawin, lǧiha irgazen akked les panneaux solaires di tlemmast, swa ad nexdem am Irumyen, ad nessexleḍ, ma ur nessexlaḍ ara aṭas, irgazen usawen, tiqcicin ukessar. En famille, ad xedmen lǧiha n les familles. Tella, mi ur tettruḥu ara aṭas. Tikkelt-agi nniɣ-as ad norganizi, kul match n JSK ad norganizi. C'est une bonne idée. Werdi, ini-d kan ṣṣeḥ. Tulawin ad ruḥent ad walint lmatch daɣen. Bien sûr.